kae ʻumaʻā Pilinisesi Sinai-Kakala Tukuʻaho. Tapu atu ki he Pilinisesi Pule, Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita, kae ʻumaʻā e Fale ʻo Haʻa Moheofo. Tapu atu ʻEiki Nōpele Tuita, kae ʻumaʻā houʻeiki. Tapu atu ʻUla Matatoa. Kole fakamolemole atu ʻa ʻOtu Maama ʻo Fonuamotu. Tuku pē muʻa ke u hūfanga atu e talamalu kakato e fonua pea mo e lotu. Kae ʻatā ke u fakafofonga atu Palesiteni ʻo e Siasi, Sekelitali ʻo e Konifelenisi, mo e Konifelenisi kakato. ʻA e talitali fiefia mo e loto māfana, ʻa e hapai nima kuo fai mai ʻe kātoa ki Fasi-moe-Afi. ʻA e fakananivi pea mei he Taʻahine Pilinisesi Pule. Kātoa ki Fasi-moe-Afi. Heʻikai lava he konifelenisi ke fakatataua ʻa e ʻofa kuo tō mei Falelahi. ʻOku mau ongoʻi ʻa e afeitaulalo mai ʻa e feituʻu na, ke kau fakataha pē pea mo e konifelenisi ʻi hono fakamanatu ʻa e senituli ua ʻo e lotu. Ko ia ʻoku fakafofonga atu ai ʻa e fakamālō mo e loto houngaʻia. Fakatauange ki he ʻOtua Māfimafi ke fai tāpuekina e feituʻu na, pea mo e falala kuo fai ʻe he fonua pea mo e lotu. Leveleva e fakahoha kau tau atu. Fakamolemole atu, takatuʻu mai ʻa e kau tangata, tauhi e ngāue ki tuʻa pea tauhi ke malu. Mālō. Lava kakato ia hono fakakakato ʻe ʻOtu Maama Fonuamotu ʻa hono fatongia ki he hau ʻo e fonua. Talitali ʻa e Mālō. Mālō ʻaupito ʻOtu Maama Fonuamotu, ko e fānau ena ke nau tokoni atu ke fakakakato ho fatongia. ʻE kakato pē ena kau ifi pea mou toʻo mai ʻo ke faʻo ke tau meʻalele ke tau ō mo ia ko e kiʻi ʻatā ia eni. Uē, tā ko e loli ena tafaʻaki ko, kātaki fakamolemole. Ko e ʻoku ʻi ai e tokoni sē tuʻo taha. Mālō. Tau talitali eni ke lava mai ʻetau Talitali ki he lea fakafisi ʻo e taumafa ʻilo hoʻatā ʻo e hoʻatā ni. Hangē ko ia kuo ongona atu, fakakakato ʻe ʻOtu Maama Fonuamotu ʻa hono talitali lelei e kāingalotu mei Siasi Uēsiliana Tauʻatāina Tonga, ka ko e Kavaluku mei he Fasi-moe-Afi ʻAtungi. Hoko atu pē ki he lea talitali ka ko e fakafisi ia ʻo e hiki taumafa ʻo e hoʻatā ni. ʻAho mahuʻinga eni ko e ʻaho mālōlō fakapuleʻanga, ʻaho mālōlō fakafonua, fakaʻilongaʻi ai ʻa e hake ʻo e maama ki he fonua. Pea kuo ola ʻo maamangia ai ʻa e ʻOtu Tonga ni hono kātoa. Hake mo hifo mai nautolu pea mei he ʻotu muli na ʻi he ʻOtu Tonga ni, he ngaahi kātoanga ʻi he fonua kuo tau ʻinasi ai. Ko e lea talitali ʻo e hoʻatā ni, fakafisi e ngaahi hiki taumafa ʻo e hoʻatā ni, ko Lord Tuʻiʻāfitu, Hangē ko ia kuo fakaongo atu. Fakafofonga ia e ngaahi faiʻanga lotu ko eni. Fasimaiafe Tungi, Popua, Pātangata kae pehē foki ki Matahau. Ko e ʻaho fakakoloa, ʻaho ʻo e tue, ko e ʻaho ʻo e mavava. Kuo kātoa e tupe ki he fala. Fakafetaʻi ko e ʻOtua ʻoku ne muʻa vaka. Takitaki mālie ʻetau fononga, tau aʻusia ai e ngaahi ʻaho fakakoloa ko ē. Kei ongo pē ʻa e himi ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina Tonga, ʻetau vakai ki he ngaahi tēpile ʻilo mo e ngaahi houa ʻilo. Mālō hoʻo ʻomi ha fonua feʻunga mo hono kakai. Maʻungofua ke inu pē mo kai, ko e kelekele mahuʻi pea ka halaia, ko hai ʻe lau ki ʻosi eni mo hono koloa. Ko e tāpuaki mavahe ia maʻa e fonua. Ke tāneʻineʻi ke mokoi ʻa e ʻuluaki fā ke tuku hake ʻa hono fonua mo hono kelekele, ka ko hono kakai e meʻa tēpū. Mo kinautolu ʻe mui mai ʻiate ia, kuo tau lave monūʻia ai ʻi he ngaahi ʻaho fakakoloa ko eni. Hokosia e ʻaho ni, ʻaho fakahisitōlia. Ko kitaua eni ʻoku ta tolonga ʻo aʻusia e ngaahi ʻaho ʻoku fakaʻilongaʻi ʻa e ngaahi meʻa mahuʻinga taha ʻo e moʻui pea mo e fononga ʻa e tangata. ʻI he malumalu ʻo e toʻukupu ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua Māfimafi. ʻE hala pē ke tau pehē ko e ngaahi koloa ʻo e uike ni, pea mo e uike lotu, ko e uike ʻo e konifelenisi kakato, mo e Fale Alea ʻo e lotu ʻi he puha ʻo e fuakava lolotonga tōtōfā ʻi he vahefonua Tongatapu ʻi Tonga ʻEiki. Māfana kotoa pē. ʻI ai ʻetau ngaahi polokalama ʻi he efiafi, ʻi he kōmiti fakaikiiki. Pea ko e efiafi ʻoku fai ai ʻa e pō hiva fakafetaʻi ʻo e senituli ua ʻo e lotu, pea ʻoku fai ia ki he Stadium Indoor, ʻi he ʻapiako Tonga High School. Ko ia faingamālie pē ʻoku toki fai ki he 7:30. Ke tau fakamāʻopoʻopo ki ai efiafi, ko e ngaahi hiva kotoa pē kuo teuteu he ngaahi potu siasi Tonga ni, kae ʻumaʻā e ʻotu muli, ke nau fakakoloa kitautolu ʻa e efiafi. 7:30, ʻi he koniseti ko e koniseti hiva fakalotu. Koeʻuhi pē ke tau fakamafola ʻi heʻetau ngaahi letiō ʻa e fonua, tau ʻinasi hoʻatā ni he fuʻu koloa lelei, ka ko ʻetau kau ʻi he lave mālie mai ʻa e laumālie ʻo e fiefia, ko e laumālie ʻo e māfana ʻi he ngaahi feohiʻanga ʻo e lotu. Pea tafe mai ʻo ʻinasi ai e ngaahi loto fale ʻo e fāmili. Kau ai mo ʻetau fakamafola. Kau ai mo ʻetau kau fakamafola. ʻI he kau ngāue ko ia mei he kau ngaahi fakamafola. Mālō, pea ke DJ, ʻoatu pē muʻa ʻetau ngaahi fasi ke fakameʻite ʻaki e ʻaho, fakaholo ʻaki ʻetau teu lahi kuo fai ʻe he kāingalotu. Ko ia. Hokohoko atu pē ngaahi fasi ke fakameʻite, ke holo pē ʻilo ʻa e Tama Pilinisi Kalauni, Tama Taʻahine Pilinisesi Kalauni, Pilinisesi Pule, Pilinisesi Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita, Nōpele Tuita kae ʻumaʻā e houʻeiki ʻo e fonua. Laveʻi atu ʻa e ʻEiki Palēmia Tonga, kae ʻumaʻā e toenga e houʻeiki nōpele ʻa ʻEne ʻAfio. ʻa e kau taki lotu mo kinautolu ʻi he tēpile fakahahake ko ia ʻo e taumuʻa ʻo e fanofonofo ʻo e ngaahi ʻo e kelekele senituli hono ua ʻo e lotu. Ko e tau vakai ko ia ki he ngaahi kātoanga ʻo e fonua. Mahino ʻa e kakai ia. Pea haketekita e fonua ʻa Tonga ʻEiki he ngaahi ʻaho, ka ko hono kakai. Ka ko hono kakai nau hake mai, pea mei he ʻotu muli na, mo hifo mai, pea mei he ngaahi ʻotu motu na. Kātaki e faifekau ʻo Lofasi mo e Afi, ʻAlifeleti Vakauta, kātaki fiemaʻu koe ki he tēpile ko eni, fakamolemole. ʻAlifeleti Vakauta, ka ʻoku kei malaʻe ni, kātaki ʻo fetuʻutaki mai ki he tēpile ko eni. Tokamālie pē ʻaho ni, kau fefine, fakafiefia mo fakaʻaongaʻi e ʻaho, he ʻoku tau koloaʻia, koloa e malanga ʻo e ʻaho ko eni. Ko e tau vikiviki ia. Neongo naʻa tau fou he ngaahi peau lahi, ka ʻoku tau vikiviki he ʻoku tau aʻu mai ki he ʻaho ni. Mālie kau fefine. Mālie, mālie. Kātaki Feleti Vakauta, faifekau ʻo Fasi mo e Afi. Kātaki fiemaʻu koe ki he tēpile ko eni he taimi ni. Mālō, mālō kau fefine. Teu lahi kuo fakafofonga ʻo e ʻaho ko eni, feʻunga pē ia pea mo hono koloa folofola. Kuo mālō lahi. Koloa lahi kuo tau ʻinasi ai. Kiviki ai mei. Lea talitali, ʻoku ʻi heni ʻa e faifekau ʻo Fasi mo e Afi, ke ne fakakakato ʻa e lea fakafisi ʻo e houa ni, ʻo e ui. Hangē ko ia kuo ongona atu mei he fakataukei ʻo e ʻaho ni, Faifekau Pule ʻo Kolomotuʻa, Faifekau Tēvita Fakataha Toʻa. Lea fakafisi ʻo e hiki taumafa ʻi hoʻatā ni, Faifekau ʻAlifeleti Vakauta. Tapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua Māfimafi. Tapu ki he Hau ʻo e fonua, Tupou Ono kae ʻumaʻā e Taʻahine Kuini. Tapu atu ki he Tama Pilinisi Kalauni, kae ʻumaʻā e Pilinisesi Kalauni ʻo e fonua. Tapu atu ki he Taʻahine Pilinisesi Pule, Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita. Kae ʻumaʻā e houʻeiki ʻo e fonua, ʻOtu Maama, kae ʻumaʻā Kavafusi, fakatulou atu. Tuku muʻa ke u fokoutua atu, fakakakato e fatongia mo e fiefia ʻo e hoʻatā ni. Fakafetaʻi ki he langi taupotu, he langi taukakapa, he fakatau e langi ʻo e ʻaho ni, pea mo hono mahuʻinga. Fita ʻo e ʻaho ni, feitaumafa e Taʻahine Pilinisesi Pule, kae ʻumaʻā Lotu Tuita, mo e kāingalotu Fasi mo e Afi ʻa Tungi. Maʻa e poupou kuo fai ʻe Veainu mei Matahau. Pehē ki he faifekau, mo e kāingalotu ʻo e vāhenga Popua, pea mo Pātangata. ke fakahounga ʻa e fuʻu koloa konifelenisi kakato hono 102. Kae ʻumaʻā e fakamanatu e senituli hono ua ʻo e tūʻuta e lotu faka-Kalisitiane. Ko e fiefia, kuo fonu mahuohua. ʻE moʻoni ʻa e toli ʻa e taʻahine, he toli ʻa e kakala ʻiloa. Lote ke felotei, felotei ke fetaiaki. Ke fetaiaki ke napanapanga mālie, ke toka uka lupe. Fakafetaʻi he loto houngaʻia, fuʻu koloa mei ʻitāniti, ko e ʻofa ʻa e ʻOtua. Kuo fonu mahuohua ʻi he loto, pea mo e moʻui ʻa e fonua, kuo mei ʻite ai ʻa e ʻaho ni. Hei taumafa kuo hapai ʻa e Taʻahine Pilinisesi ke fakalāngilangiʻi ʻaki ʻa e lotu naʻe tali he ʻuluaki fā. Fakatauange ke tau malingi mei ʻitāniti ʻa e ivi ʻo e kelesi. ʻO ʻikai ha fakatuʻatamaki, kae faaki pē kia ʻAtonai. ʻOku ʻikai te tau falala ʻi ha ivi ha tangata. ʻOku ʻia ʻAtonai hotau ngaahi matavai. ʻA e ʻOtua ʻa e lāngilangi pea mo e kolōlia, pea ke ne faʻiteliha pē heʻetau meʻa kotoa pē. Leveleva e fakahohaʻa, tuʻa ʻofa atu. Fakamālō lahi ki he Faifekau Fasi-moe-Afi, tuʻu mai ke fakakakato e fatongia ko eni. Te tau hoko atu leva ʻetau polokalama. ʻOku ʻi ai ʻa e lea fakakonifelenisi ʻo e ʻaho ni. Ko e lea fakakonifelenisi ko ia, ko e Ongo ʻŌlive. ʻOku ʻi heni ʻa e Loti Tangi ʻo Vaonukonuka, ke ne fakakakato atu ʻa e fatongia ʻo e konifelenisi. Mālō. Lea fakakonifelenisi, faka ia e Loti Tangi ʻo Vaonukonuka. Kaveinga ʻo ʻene meʻa ko e Ongo ʻŌlive. Hokohoko atu pē e ngaahi fatongia mahuʻinga mo e fakameʻite kātoanga. Loti Tangi ʻo Vaonukonuka. Ko e meʻa tēpū ē, ko ia kitautolu ʻa e ʻOtua. Ke tuʻu ki muʻa ai pē ʻa e ʻOtua ʻi he meʻa kotoa pē, pea ʻoku monūʻia ai ʻa Tonga. Tapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua Māfimafi. Tapu ki he Hau ʻo Tonga, King Tupou Ono ko e Tuʻi. Tapu ki Kuini Nanasipauʻu, Kuini ki he Taloni ʻo Tonga. Tapu atu ki he Tama Pilinisi Hoko, Pilinisi Tupoutoʻa ʻUlukālala. Taʻahine Pilinisesi Sinaitakala Tukuʻaho. Tapu ki he Taʻahine Pilinisesi Pule, Pilinisesi Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita. Tapu atu Lord Tuita, houʻeiki ʻo e fonua. ʻOtu maama mo Kafusi. Ko e fakatapu kakato ē kuo aofaki. Fakaʻeiʻeiki. Pea ʻoku ou kole ke u hūfanga ai. Tangata ʻo fai ki tuʻa, kae fakamonū e koloa, ʻinasi ai ʻi he ʻaho mo e taimi fakahisitōlia ko eni. ʻOku maʻu e faingamālie ke fai e fakamālō loto hounga moʻoni e konifelenisi ki he ʻOtua Māfimafi. Fakalākoifie lelei ʻa e Hau ʻo Tonga, pea mo e koloa mahuʻinga. Tō folofola malanga, kātoanga senituli ua e lotu, lotu faka-Kalisitiane ʻi Tonga. Toki liuaki mai pē ʻaneafi. Maʻimoa he ʻotu fonua ʻo e Pasifiki. Tō e koloa mahuʻinga ʻo e kātoanga ni, ʻoku māfana hotau loto. Te u tuku e fakamālōʻia ʻo e tō folofola. Malanga kuo tō mei Heʻene ʻAfio ki he tangataʻeiki palesiteni, ke ne toki fakakakato atu ʻa e fiefia mo e māfana mo e fakafetaʻi ʻa e konifelenisi. Naʻe ʻikai ke ʻafioʻi he ʻuluaki fā, ko e senituli ua e lotu, ko hai nai te tau ʻi heni. Ka ko ʻEne ʻAfio eni, tapu mo ia, Kingi Tupou Ono, mo e akonaki fakaʻeiʻeiki ʻo e ʻaho. Tau fakafetaʻi. ʻEi monūʻia pea Tonga. ʻOku fakafofonga atu ʻa e konifelenisi kakato kātoa, mo e kātoanga fakafetaʻi ʻo e senituli ua ʻo e lotu, fakamālō atu Taʻahine Pilinisesi Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita, Lord Tuita, faifekau mo e kāingalotu fasi mo e afi ʻAtungi. ʻEke faifekau, kāingalotu Vaipopua, kāingalotu Pātangata, ʻeke faifekau, kāinga Uvea ʻInu mo e kāingalotu ʻo Matahau. Mau fakamālō atu Taʻahine Pilinisesi ki he teu e taumafa pea mo e ʻilo e konifelenisi mo e fītaʻa ʻinasi ai e konifelenisi. Fakatauange ke fai tāpuekina langi fale, ko e fononga ʻoku tau fai. Pea ko e kaveinga ʻoku tuku mai ke u fai e fakahohaʻa, ko e ongo ʻōlive, church and state. ʻOku ou fakakaukau, ko e fou mei fē? Tau lau pē, hangē ko ha ongo sino kehekehe ua. Puleʻanga mo e siasi. Fēfē, ko e hā e fekauʻaki ʻa e ongo ʻōlive ko eni? ʻOku tau maheni mo e kiʻi himi ko eni, ʻoku ʻuluaki ʻasi ai ʻa e kaveinga ko eni ʻa e siasi. ʻOku tau manatu lelei ki ai, pea tau ʻofa ai. Himi 391, ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Pea ko e himi naʻe faʻu ʻe Toketā Molitoni, hivaʻi ʻi he kātoanga naʻe fai ʻi Nukuʻalofa ʻi he taʻu 1876. Ko e kātoanga ia e taʻu 50, ʻe hake mai e lotu fakakalisitiane ki he fonua ni. Pea mou meaʻi pē, talanoa ʻa Molitoni ki he fononga ko ia. Meaʻi pē kiʻi fonua maʻumaʻunganoa pea tuʻu pē ʻi ʻōseni. ʻIkai ke maʻu ʻOtua pea ʻikai ke ʻi ai ha kiʻi lelei ʻe taha ʻi he kiʻi fonua. ʻOsi e taʻu ʻe 50 ʻi heni e lotu pea pehē ʻe Molitoni, haleluia. Monūʻia e kiʻi fonua. Ko e hā? Ko e monūʻiaʻanga naʻe hake mai e lotu ʻo mei he kau faifekau misinale. Pea naʻe fanongo he kiʻi motu ko eni ki he ako mo e fakahinohino ʻa e Tohi Tapu, pea naʻe tafoki hono houʻeiki mo e hau. Pea ko e ʻasi eni ʻa e ongo ʻōlive, ko e veesi 5 himi ko eni pau, pehē Molitoni. Lau pē he palōfisai, toki ʻōlive ua. Puleʻanga mo e siasi, mālohi ha fonua. Ko ta monū, ko ta maʻu ha hau kaukaua. ʻO fakakaukau tā naʻe ʻi ai e palōfisai. Pea ko e hā leva e lau e palōfisai ko ia ki he ʻōlive? Ko e ʻōlive ʻi he feituʻu ko eni, Tahi Metiteleniane mo Palesitaine mo Pēsia, ko e ʻakau mahuʻinga ʻaupito. Pea ʻoku toutou ʻasi tuʻo lahi ʻaupito ʻi he Tohi Tapu. Kamata pē ia Sēnesi. Tō e lōmaki. Pea naʻe puna mai ʻa e lupe mo e lauʻi ʻōlive ke fakahā kia Noa kuo holo e lōmaki. Kuo ʻi ai e kamata foʻou. Pea lele mai e fakamatala ki he ʻōlive. He lau ʻa e Saame, ʻa Tēvita, Saame 52, ʻoku pehē ʻe Tēvita, ko au te u ʻi he fale ʻo e ʻOtua, ʻo hangē ha fuʻu ʻōlive lanu mata. ʻI he Saame 108 ʻoku toe fakamatala ai, ko e monūʻia ʻo kinautolu ʻoku ʻapasia kia Sihova, ko e uaifi ʻoku hangē ha vaine faifua ho loto fale, pea hoʻo fānau ʻe hangē ʻa e huliʻi ʻōlive takatakai ho tēpile. Ko e ʻōlive ia ʻi he Tohi Tapu. Ko e ʻōlive, ko e ʻakau fua, pea naʻe maʻu meʻatokoni mei ai, tau kei lave ai pē ʻi Tonga ni, neongo ko e ʻōlive kehe ʻa tautolu ia. ʻOku ngaohi mei he ʻōlive ʻa e lolo, ʻa e ngāueʻaki he kau palōfita ʻa e fakanofo tuʻi mo e tāpuaki. Ngāue e lolo ko ia ke tutu e maama, mo e ngaahi meʻatokoni, ngaahi faitoʻo. Pea mo e hā fua e ngaahi ʻaonga e ʻōlive. Ko e taʻu 520 kimuʻa ʻia Kalaisi, fakamatala e Tohi Tapu ki he tuʻi ko Talaiasi ʻi Pēsia, kei nofo pōpula e kau ʻIsileli. Pea naʻe lelei ki he finangalo e tuʻi ko eni ke fakafoki. Fakafoki nautolu ki Selusalema mo ʻIsileli. Nau ō ʻo langa, toe langa e kolo, pea langa e temipale. Naʻe fokotuʻu ʻa e kōvana ko Selupēpeli, pea ko e taulaʻeiki lahi ko Siosiua. Ko e toko ua eni naʻe fakafalala ki ai e ngāue ko eni. Pea ʻoku fakamatala leva e folofola ki he palōfita ko Sakalaia, ki he vīsone naʻe hā mai kiate ia. Naʻe vakai ʻa Sakalaia ʻoku tuʻu e fuʻu tuʻunga maama koula. Pea ʻi he punga maama ko eni e foʻi maama ʻe fitu. Pea ko hono tauhiʻanga lolo ʻoku mei ʻolunga. Pea vakai he palōfita, ʻoku ʻi ai e ongo fuʻu ʻōlive ʻe ua. ʻŌlive toʻomataʻu, ʻōlive ki he toʻohema ʻo e tuʻunga maama koula ko eni. Pea fehuʻi he palōfita ki he ʻāngelo naʻe ʻi ai, ko e hā ena? Ko e tali ena ʻa e ʻāngelo, folofola ʻa Sihova, ko e ongo ʻōlive ko eni, ko e fakataipe ia ki he kōvana mo e taulaʻeiki lahi, Selupēpeli mo Siosiua. Pea pehē leva he ʻāngelo, ko Ko e folofola ʻa e ʻOtua kia Siosiua ʻoku pehē ni: Kapau te ke fou ʻi hoku ʻalunga, pea kapau te ke tauhi hoku fatongia, te ke toki hoko ʻo fai fakamaau ʻi hoku fale. Vakai pē Sakalaia, toe hoko atu e ʻāngelo. Ko e folofola eni ʻa e ʻOtua kia Selupēpeli. ʻOku ʻikai tuʻu ʻi he ivi, pea ʻoku ʻikai tuʻu ʻi he ngū, ka ko hoku laumālie pē. Ko e ongo ʻōlive eni. Pea ʻoku ʻi ai e tuʻutuʻuni mei he ʻOtua ki he ongo ʻōlive. Kapau ke ke fou ʻi hoku ʻalunga, pea kapau ke ke falala ki he Laumālie, ʻikai ko e ivi, ʻikai ko e ngū, ʻikai ko e poto, ʻikai ko e koloa. Tuku pē muʻa ki he kau maheni he folofola, ke nau toki ʻomai e totonu. Ko e fokotuʻu pē eni mei he loki tafa. Naʻe anga fēfē hono ngāueʻaki ʻe Molitoni ha palōfisai pehē ki he ʻuluaki taʻu 50 ʻo e lotu ʻi Tonga ni? Ke fokotuʻu atu. Ko e ongo ʻōlive ko eni, he fononga mai ʻa e lotu mo e fonua, naʻe taki muʻa ai pē ʻa ʻEne ʻAfio ko Siaosi Tupou ʻUluaki. Tō e folofola, pea tau manatu. Naʻe tūʻuta mai kau misinale ia ʻi he 1826, femoʻuekina atu ʻa Tāufaʻāhau ia ʻi Velata. Hono feinga ke fakamaʻopoʻopo e fonua. Pea naʻe toki maʻopoʻopo ia he taʻu ʻe 26 kimui, he 1852. Kae lolotonga ia, tō folofola fakamanatu ki he papitaiso mo e tali ʻe Tāufaʻāhau ʻa e lotu fakakalisitiane. Hoko mai ki hono fokotuʻu e puleʻanga mo e ngaahi lao. Vavaʻu Kouti, 1839. Kouti ʻa Tongatapu, 1850. Aʻu mai ki he Kouti, 1862, mo e foaki e tauʻatāina. Pea aʻu mai, fokotuʻu e ako kolisi he 1866. Pea aʻu mai ki he Konisitūtone, 1875. Pea ko e 1876 eni ʻa e ʻuluaki ʻasi ʻa e ongo ʻōlive. ʻE Molitoni. ʻI he aʻu mai ki he taʻu 50 ko eni, moʻoni pē palōfisai ia. ʻŌlive ia ʻe ua. Puleʻanga, siasi. Fai ʻutu mauku homo fatongia, mo homo ngafa, kae mālohi e fonua. ʻE toʻulu e lolo mei he ongo fuʻu ʻōlive, pea ʻe ulo e maama. Tau fakalaulauloto mo e loto fakafetaʻi. Ko e maʻimoa ki he ongo ʻōlive ko eni. Naʻe laka pē ia mei fakatapu. Pea tau fāfānifo mai ai, toʻu tangata ki he toʻu tangata, ʻo aʻu mai ki he senituli ua e lotu. Fonu hotau loto he fakafetaʻi. Pea ko e ongo ʻōlive ia, ʻoku toe fakamanatu atu. Kapau te ke fou ʻi hoku ʻalunga, pea kapau te ke tauhi hoku fatongia, te ke toki hoko ko e fakamaau lelei ʻi hoku fale. Ko e ʻōlive e puleʻanga. Pea mo e siasi, ʻoku ʻikai tuʻu he ivi, pea ʻoku ʻikai ke tuʻu ʻi he ngū. Ka ko e laumālie pē. Konifelenisi, Tautolu kotoa pē ʻoku tau ʻi heni he ʻaho ni. Ko e fatongia ʻo e ongo ʻōlive ke fakamonū. Pea ko Tonga ʻoku kei fononga ʻi he monūʻia ko ia, leveleva e fakahohaʻa, kau tatau atu. Mālō, mālō, ʻosi mai, lava e koloa ʻo e konifelenisi ʻa e ongo ʻōlive. ʻOtu Maama, fakamolemole muʻa. ʻOku ʻi heni ʻa e kau ifi ʻa e Kolisi ko Tupou, kae ʻumaʻā e fatongia lakalaka ʻa e Kolisi ko Tupou. ʻOku nau ʻi heni, ko e kole ki he kau ifi ke nau ʻai muʻa ha kiʻi foʻi fasi, fononga ki he tiuta lahi, kae ʻumaʻā e kolisi. Lava ia ʻa e ouau lea fakakonifelenisi, fakahoko e lotu tangi ʻo Vaonukunuka. Hoko mai ai pē ia ki he fakameʻite ʻo e kātoanga. Fuofua fakameʻite ʻo e kātoanga, ko e lakalaka ʻa e Kolisi ko Tupou. Taki mai he tiuta lahi. Kae ʻumaʻā e toenga ʻo e fānau ako lolotonga, kau mai mo e kau houʻeiki kolisi tutuku, kau ngāue kotoa ʻa e Kolisi ko Tupou. Mahino ko e kātoa mai eni ʻa e kāinga ni. Fakafiefia ʻetau aʻusia e ngaahi kātoanga mālie ʻo e ʻaho. Pea ʻoku tau ʻinasi ai ʻi he houa ni. Pea talu ai hono fusi ʻo tau kiʻi fonua mo e tatauhi ʻa e kakala ʻo Tapukeluma. Hokosia e fatongia ʻo e hoʻatā ni, fakameʻite ʻa e Kolisi ko Tupou. Ke ke tuʻu hake muʻa, ke ta fai e fai. Fanofonofo mai e pule fakavahe vāhenga Kolofoʻou. Laveʻi atu ko e puleako lolotonga, Sami Fonua. Kae ʻumaʻā e toenga e kau ngāue ʻo e ako lolotonga. Leifea, Leifea Blue, he ko hono anga ʻo e faiva ko eni ko e kumi pē ʻa e melino lelei. ʻIo, Leifea, Leifea, Leifea Blue, he ko hono anga ʻo e faiva ko eni ko e kumi pē ʻa e melino lelei. Mai kāinga, ʻoku ʻatā pē tafaʻaki mo ke lotu. ʻI ʻUnake mai kāinga, ʻoku ʻatā pē. Mahino pē ʻa e kaungāmālie ʻa e kau faiva he ako lolotonga, he lolotonga ni. Pea foki ʻenau punake. Fanofonofo e kau faiva. Ko e faiva ko e lakalaka ʻa e ako lolotonga. Fanofonofo ʻa e kau ngaahi kakai faiva. Kau faiva ʻo e ako lolotonga. Mo e punake Mafi Haʻamea. Fakaʻofoʻofa ʻaupito e teuteu ʻo e ʻaho ni. Fānau ako, konga e fānau ako lolotonga, ʻoku nau teuteu ʻa e meʻaʻanga ki he tama pilinisi, Tāufaʻāhau Manumataongo. Ko e taha ia e ngaahi koloa ʻi he akoʻanga ni. Ko e fale ʻo Haʻa Moheofo, nau maʻimoa ʻi he faiva e ako lolotonga ʻi he ʻaho fakakoloa ko eni. Mālō, mālō Mafikeleka. Mālie, mālie te faiva. Mālie. Pilinisi Tāufaʻāhau Manumataongo. Maʻimoa ko ē ʻi he Kolisi ko Tupou. Fakafeʻao mai e Palēmia Tonga, Lord Fakafanua. Fakatulou atu, ʻUtu Maama ʻo Fonuamotu, Mākakafusi, kae fakakakato atu e fatongia ni. Ko e Kolisi ko Tupou, mo e maʻimoa e tamasiʻi ko Tāufaʻāhau Manumataongo. Ko e taʻanga, ko e taʻanga ʻo e senituli ua. Ko e hingoa e taʻanga, ko e Matangi Tokelau. Fakafetaʻi. Mālō. Fakatapu mo e hau ʻo e fonua, mo e kolosi ʻoku kei vilingia, kau talanoa ki he mafoa ʻa e ʻatā, ʻa e lotu fakakalisitiane ʻi he fonua. Fakatapu mo e hau ʻo e fonua, mo e kolosi ʻoku kei vilingia, kau talanoa ki he mafoa ʻa e ʻatā, ʻa e lotu fakakalisitiane ʻi he fonua. He kuonga ʻo e tāpuekina. Mālie, mālie. Ko e tauhi ʻa ʻItoli mo e Pakuʻa Muʻa, ko e Taulanga Tonga ki Pulotu Tokua, he ko ia tangata ʻe Tumatupu, he ko e hikoʻanga ʻo e talafonua. Anga ia ʻo e talafonua. He 1826, hoʻo matea ki ʻOtua. He matu e mena e hiko he toki ʻofa Kafungani ē. Mālie, mālie. Mālō, mālō. Meʻalele ko e C2115. C2115, kātaki ʻo ʻilo muʻa mei he nofoʻanga ko ia. Kae fakakakato e fatongia ki ai. C2115. Mālō. ʻIa, mālō. Mālie, mālie, mālie fānau. Hiva, hiva. Mālie, mālie. ʻE lakalaka e ako lolotonga e Kolisi ko Tupou. Tama Pilinisi Tāufaʻāhau Manumataongo. fai fatongia ʻaho. Taha. Pulou. Mālō mafulikeleka. Ka hili e fatongia ko eni ʻo e Kolisi ko Tupou, fakamālō lahi ki he Palēmia kae ʻumaʻā e Maʻafu mo e kau fononga, mālō ʻaupito, fakalāngilangi tama. Ka hili e fatongia ko eni ʻe hoko mai ʻa e kiʻi vala taimi nounou pē, kiʻi fāmili kuo nau lava mai ke fakakakato e fatongia ko ia, pea ka toki hoko mai leva ʻa e faiva ʻa e fasi mo e afi. Teuteu. Tafoki. Laka. Ko e lau kakato ia ʻoku ou fakameʻite ʻo e ʻaho, naʻe maʻimoa e tama pilinisi, Tāufaʻāhau Manumataongo mo e ako lolotonga. Kau ifi ʻa e Kolisi ko Tupou. ʻOmi e ngaahi fasi, fakateunga ʻaki ʻa e feohiʻanga mo e hiki taumafa ʻa e hoʻatā ni. Kimoutolu kotoa pē kau tiuta. Mālō, mālō ʻaupito. Tekelangi, fatongia ʻa e ʻaho ni. Mālō, mālō Kolisi ko Tupou. Mālō fānau. Mālō. Mālō. Kātaki pē fasi mo e afi. ʻE hū e kiʻi polokalama nounou pē, ka hili ia, ka mou toki hoko mai leva fai ʻetau fatongia. Mālō, mālō. Kātaki mai, kātaki mai e fāmili ko eni, ʻoku ʻi heni ʻa e fānau, mo e fanga makapuna, ʻo e faifekau kuo mamaʻo. Ko e faifekau ko Tēvita Tuʻipulotu Taumoefolau. Ko e faiako, ko e faihiva, ko e faifekau. Naʻe fai fakautumauku pē ʻa e ngāue ʻa e tamaioʻeiki ni ʻi he ngaahi kolisi ʻa e Siasi. Ko e faihiva ʻiloa ʻi he ngaahi siasi lahi. Kae tumutumu pē ki heʻene misinale laumālie. Ko e matafuefue pē ʻo e matafale mo e louʻakau ʻo natula. Kuo fai hono fehauʻaki ko e tuʻuʻanga ia ʻo e vala fakamanatu ʻo Tēvita Tuʻipulotu Taumoefolau. ʻOku ʻi heni ai ʻa e Toketā Melenaite Taumoefolau, kae ʻumaʻā ʻUheina Taumoefolau, pea mo Tuʻifua Taumoefolau, mo e kāinga kae ʻumaʻā e fanga mokopuna, ke fai ʻenau fakamanatu ʻa e faifekau ni. Ko e fakamanatu ʻoku nau fai, ʻoku feʻunga ia mo e paʻanga ʻe 1 kilu. Ko e manatu ʻoku fai ʻe he fāmili koeʻuhi ko e mahuʻinga ʻo e tamaioʻeiki ko eni ki he siasi, ako pea mo e fonua, ko e paʻanga ʻe 1 kilu. Mālō ʻaupito. ʻAki fai fasi. Mālō, mālō ʻaupito ko e kiʻi fasi fakameʻite ʻaho. ʻIo, māmā. Fakafetaʻi e Katoliki Vai. Fakafetaʻi e Lālanga Kie. Fakafetaʻi e Lālanga. Fakafetaʻi e Kokaʻanga. Fakafetaʻi ngāue. Maama kātaki kuo lava e fakahoko atu. Mālō. Pē muʻa, maama. Fakahounga mai pē, fakaʻatuʻi mai. ʻAi siʻi lava mai e toketā kae ʻumaʻā e fāmili. Mālō, kole fakamolemole atu ke u hūfanga pē talamalu kakato e fonua pea mo e lotu. Mālō. Kae ʻatā pē ke u fakafofonga atu ʻa e fakamālō mo e loto houngaʻia. Tangataʻeiki Palesiteni, kae ʻumaʻā e Sekelitali Lahi mo e konifelenisi kakato. Ki he fāmili ko eni, Taumoefolau, ʻoku hounga hoʻomou hapai nima ʻi he hoʻatā ni. Pea ʻoku mau tali mo e loto fakafetaʻi hoʻomou kei mateaki ke fai ʻa e lotu. Fakatauange ki he ʻOtua Māfimafi, kei fakafonu homou ʻaiʻanga meʻa, pea kei hokohoko atu hoʻomou tauhi ki he ngāue ʻa e lotu mo e fonua, leveleva e fakahoha kau tau atu. Mālō, mālō. Mālō maama. Fakamolemole ʻo takatuʻu mai ke ngāue, tauhi ki tuʻa pea tauhi ke malu. Ko e fakamanatu ʻo e tangataʻeiki faifekau, Tēvita Tuʻipulotu Toutaiuelepō. Mālō ʻaupito, mālō ʻaupito. Pehē ki hono hoa ko Kakala, ʻoku ʻi ai ʻa e fānau ko eni, ʻUheina ʻIlaisaane, pea pehē foki ʻa Toketā Melenaite Taumoefolau. Feʻunga e ʻofa e hoʻatā ni mo e paʻanga ʻe 1 kilu. ʻE ngaahi fatongia naʻa nau fua fatongia ai ʻi he ʻo Tonga ni, naʻa nau hoko ko e faiako, aʻu ki he puleako, pehē foki ko e faifekau ʻo kau fakataha ʻi he ʻaho ni. Fakamanatu ʻo Faifekau Tēvita Tuʻipulotu Toutaiuelepō Taumoefolau, fai ʻene ongo fefine ʻUheina ʻIlangi Maʻa, ʻa ia ko e Sea Pule ia he falemahaki Brisbane ʻi ʻAositelēlia. Pea mo hono ʻofefine siʻisiʻi taha ko Melenaite, Toketā Melenaite Taumoefolau, Palesiteni e Kolisi Tutuku ʻo e Kolisi ko Kuini Sālote ʻi Aotearoa ʻi Nuʻusila. Ko Tuʻipulotu, naʻe peseti ʻe 100 ʻene ʻIngilisi heʻene sivi fakapuleʻanga he Kolisi Nafualu. Ka ko e māmāloa Loumaile ia ʻi he Kolisi Nafualu. Ka ʻi ai e fiefia lahi, ko ia ko e fāmili ko eni kuo nau meʻaʻofa mai e paʻanga ʻe 1 kilu ʻo fakamanatu ʻaki e ngāue mateaki ʻa e tangataʻeiki faifekau kuo ne tatau mai he fonongaʻanga. Hoko atu ai pē ki he fakameʻite ʻo e ʻaho ni. Hoko atu ia ki he kau faiva mei he Fasi Moeafi ʻa Tungi, ko e Lakalaka. Taki mai heʻenau punake, kae ʻumaʻā e toʻutupu, pea mo e finemui mo e talavou. Aʻu ki he longaʻi fānau mei he Fasi Moeafi ʻa Tungi. Kei ʻalomālie lelei ʻa natula ʻi he ʻaho fakakoloa ko eni. Tau ʻinasi ai he ngaahi fatongia ʻoku ongona atu mei heʻetau ngaahi letiō ʻo e fakamafola ʻi he hoʻatā ni. Pehē foki ki heʻetau live streaming, pea ʻo aʻu ki heʻetau YouTube. ʻInasi ai ʻa e ʻo Tonga ni, pehē foki ki he ʻotu muli na hono kātokātoa. Ko e kiʻi ongoongo fakamuimui kuo maʻu mai ki he fakamanatu ko ia ʻo Tēvita Taumoefolau Toutaiuelepō, ko e ʻIngilisi naʻe 100 ia ʻi he Kolisi Nafualu. Tauhi mai e ngaahi fatongia ko eni he fakapangai, he pangai ʻo Maama ʻo Fonua Motu. Kae ʻatā e pangai ʻo fakafiefia ki he fakameʻite ʻo e ʻaho ni. Fiefia pē ke kei fakaongo atu ʻa e fakamālō lahi ki he Potungāue MIA, ʻe Minisitā, kae ʻumaʻā e CEO Potungāue MIA, heʻenau kei fiemālie ke kei vaka atu ʻetau fakamafola ʻi heʻetau letiō 87.5 FM, pea ki heʻetau live streaming. Ngaahi kōsilio fili, ngaahi kōsilio mo e kau fakafofonga Fale Alea, fakafofonga Tongatapu ʻUluaki, Tēvita Fatafehi Puloka, Tongatapu Ua. Semisi Lafisika, pehē foki ki Tongatapu Ono, Fane Fituafe Fotu, Tongatapu Fitu, Piveni Piukala mo e kōsilio, Tongatapu Valu, Viliami Sisifā mo e kōsilio, Tongatapu Hiva, 17 Toumoʻua mo e kōsilio, Tongatapu 10, Kapelieli Lanumata mo e kōsilio, Fakafofonga Haʻapai 12, Saimone Kapitau Vuki, kōsilio. Haʻapai 13, ʻEsafe Hema Lātū mo e kōsilio. Vavaʻu 15, Toketā ʻAlani Tangitau mo e kōsilio, pehē ki Vavaʻu 16, Toketā Viliami Uasike mo e ʻōfisi ʻo Vavaʻu 16. Fakamālō foki kia ʻOsikana Siu ʻAlaimoana he fekau Tatafu ki San Francisco. Ne manatu ʻofa kia Siaosi Tapaʻatou Taipalu kuo ne pekia. Fakamālō kia Baby Yamato Junior he ʻapi ko Penieli ki San Francisco ʻi ʻAmelika. Pehē foki ki he hoko atu ʻetau ngaahi kātoanga, ngaahi ʻaho fakakoloa ko eni. Fiefia pē ke tau ʻinasi fakataha ʻi he ngaahi letiō ʻi he ʻo Tonga ni, ʻo fakataha atu he Komisoni Fakamafola Lea ʻa Tonga, he A3Z, pehē foki he Broadcom FM 87.5 Broadcasting, ʻa e ngaahi kātoanga ʻoku tau ʻinasi ai ʻi he ʻo Tonga ni. ʻI he fakatatau ki heʻetau polokalama, ko e ongo fakameʻite eni. Lakalaka e Kolisi ko Tupou, kuo nau situʻa atu mei he pangai ʻo e fakafiefia. Hoko mai eni ki he fasi mo e afi ʻa Tungi. Fasi mo e afi ʻa Tungi. Kau mai ai ʻa e taha kotoa mo e toʻutupu kuo nau ʻinasi ai ʻi he ʻaho ni. ʻOku fakaʻamu pē kuo ongo lelei atu ʻa ʻetau fakamafola ki he ʻo Tonga ni, lave ai mo e ʻotu muli na ʻi he ngaahi ʻata hono kātokātoa. Pehē foki ki he hiki taumafa ʻo e hoʻatā ni. Mālō, mālō. Ko e taha foki eni e ngaahi kātoa ʻo fasi mo e afi, mālō ʻaupito. E ngaahi faiva tupuʻa ʻi he fonua. Hangē ko ʻetau fakahisitōlia ko eni, ko e matangi tokelau mo e faiva ko ē ʻa e Kolisi ko Tupou. Mahino ko e toki faʻu e taʻanga, pea toki fatu mo hono ngaahi haka ʻi he aʻusia e ngaahi ʻaho fakahisitōlia ko eni. Kātaki, kuo mou sioʻata laʻā, kātaki muʻa. Maluʻi ange molumalu e pangai. Tuku mai ho fofonga ke tau femātaaki. ʻOsi pē kiʻi miniti pē fiha pē. Mālō. Toʻo e sioʻata ʻi ʻOlani. Hoko atu pē ʻa e fakameʻite. Mālie, mālie. Mālie, mālie. Neongo ʻoku fofonga mai ʻa e laʻā ʻaho ni. Hoko atu pē Fasi mo e afi atu mo e lakalaka. Faʻu. Mālie, mālie. Hiva, hiva. Mālie. Mālie, mālie. Mālie, mālie. ʻIo, ʻio. Mālō, mālō ʻaupito. ʻE lava kakato ia ʻa e faiva. mei he Fasi mo e Afi ʻa Tungi. ʻEiki Fāhina ʻe Paepae Filipe. Ko e vāhenga ia ʻo e lakalaka. Mālō. Kau fakataha ki ai mo e toenga ʻo e kāingalotu. Nau langituʻa mo e mātuʻa tauhi fānau, pea pehē foki he talavou mo e finemui, ʻo aʻu ki he longaʻi fānau. Mai faiva fānau Siasi Uēsiliana Tauʻatāina Fasi mo e Afi. Mai fakalia e fia ʻaho ni. Mālō kātoa ki Fasi mo e Afi. Mālō ki he kakai Siasi. Punake kae ʻumaʻā ʻa e kau tangata ʻo e Siasi. Mālō atu. Mālō hio, mālō fakalāngilangi, fakapite ʻo e Fuifuilupe. ʻI he efiafi ko eni. Hoko atu ai pē ʻa e vāhenga. ʻEiki Fāhina ʻe Paepae Filipe. Mālō faifekau, kae ʻumaʻā e kau tokoni, kae ʻumaʻā e kau faifekau ʻo e Kolisi TTI. Pale fakalāngilangi ʻi he faiva. Mālō ʻaupito tokoni, mo e poupou, kau sētuata, kae ʻumaʻā e kakai ʻo e Siasi ʻo Fasi mo e Afi. Foki ia mai tama Pilinisi Kalauni, Pilinisi. Fakamolemole muʻa kae fakahoko atu e kiʻi ongoongo ko eni, ʻe ʻOtu Maama Funamotu. Maʻu e fakamatala pea mei kuo lava ʻo ikuna kotoa ʻa e ngaahi kōmiti ia ʻo e konifelenisi. Kuo ikuna kotoa ia, ʻa ia ko e polokalama ia naʻe hanga ki ai e efiafi, ko e taimi ni kuo faingamālie e taimi. Ka kuo ʻoatu ʻa e fakaafe, hili ʻo e ʻilo efiafi, fakaafeʻi kotoa kitautolu ki he pō hiva fakalāngilangi ʻo e senituli ua ʻo e lotu ʻi he sitetiume ko ia ʻi he Tonga High School ʻi Ntoa. Fakaafeʻi atu ki he lahi e taimi e mālōlō ka mou kau kotoa ki ai ke tau fakafetaʻi ko e fakalāngilangi ʻo e ʻaho mahuʻinga ko eni. Ko e ngaahi hiva te nau fakakakato e fatongia ko ia, pea mei he ngaahi vāhenga hono kotoa pē. Ko e ngaahi hiva naʻe faʻu he 17, senituli 17, 18, ʻo aʻu mai ki he senituli 21. Nau fakamatalaʻi ʻa e mahuʻinga ʻo e lotu. Ko ia, mahuʻinga ke tau kau kotoa ki ai, kau fakataha ʻi he mavava pea mo e vikiviki ʻo e fatongia ʻa e efiafi. Ko e ngaahi tohi ʻo e tohi hisitōlia ʻo e konifelenisi hono ua, ʻo e senituli hono ua, ʻoku fakatau atu, paʻanga ʻe 120 ki he tohi ʻe taha, paʻanga ʻe 540 ki he seti tohi. Fakatau atu ia pea mei he ʻōfisi Toketā Molitoni, lava pē ke fai e fetuʻutaki pea mo e fetalanoaʻaki ki he mahuʻinga. Fakatau atu ia pea mei he ʻōfisi Molitoni kae ʻumaʻā ʻa e tēniti fale tohi ʻo e ʻOtu Motu Angaʻofa, ʻi he malaʻe senituli ua, pea mo e fale tohi ʻo e ʻOtu Motu Angaʻofa ʻi Tungī Koloneiti. Ko e ngaahi tohi, ko e Laying of Foundation, pea meia Jeffrey Cummings, James Egan Moulton, pea meia Jeffrey Cummings. Ko e tohi ʻe taha, ko e They Came to Tonga, pea meia Helen Taliai. Tala Fungani, liliu fakapapālangi ʻo e tohi Tala Fungani, fai ʻe Helen Taliai. Kae ʻumaʻā e tohi himi tuʻunga fasi, tātānaki ʻe Helen Taliai. Ko e ngaahi tohi kātoa ko eni, ʻaonga ia ki heʻetau ngāue, kau faifekau, kae ʻumaʻā e kakai siasi. ʻOatu pē, fai pē e talanoa, pea mo e lava pē ʻo holoki e totongi, pe fakaafeʻi atu, fakatatau pē ki he tūkunga e ʻaho. Ko ʻetau fatongia pē ia ki he efiafi, pea ko e kakato ia ʻo ʻetau ngāue ʻe houʻeiki konifelenisi. Ko e fakamāʻopoʻopo pea mo e lotu tuku ʻo e kātoanga ni, ʻoku meʻa atu ai e tangataʻeiki palesiteni ʻo e siasi. Mālō. Tapu mo e fakaʻapaʻapa. Senituli ua e lotu, kuo tau ikuna e ʻaho ni. Tapu ki heʻena ʻAfifio Kingi Tupou Ono, Kuini Nanasipauʻu. Tapu atu ki he Pilinisi Kalauni, Tupoutoʻa ʻUlukālala, kae ʻumaʻā e Pilinisesi Kalauni, Sinaitakala Tukuʻaho. Tapu atu Pilinisesi Sālote Mafileʻo Piloleʻi-Tuita, kae ʻumaʻā Pilinisesi ʻOfeinailangi Fakafanua, Lord Tuita, kae ʻumaʻā e houʻeiki ʻo e fonua. ʻOtu Maamau ʻo Funamotu, kae ʻumaʻā Kaofusi, Tafatafa e Hau, Kolofakaanga, kole ke u muimui atu pē he fakatapu naʻe fai he talāsiti lahi mo e lea fakakonifelenisi ʻo e ʻaho ni. Kau atu e fakamālō, Taʻahine Pilinisesi Piloleʻi-Tuita, ʻikai ngata he hapai ʻo e feiʻilo ʻo e hoʻatā ni, ka ko e maʻimoa ʻa e fuifui mei Māhina Fekite mo e Siasi ʻo Fasi mo e Afi, ʻoku fakakoloa ia kiate kitautolu. Kae ʻumaʻā e maʻimoa e Kolisi ko Tupou, Tama Pilinisi Tāufaʻāhau Manumataongo, pea te fakamālō. Mālō hoʻomo tuʻu mai ke poupou ki he ngāue ʻa e Siasi mo e fiefia mo e mavava ʻa e fonua. Pea hoko e kātoanga e hoʻatā ni, langimālie, taumuʻa tonu, kaungāmālie ʻa e fai fatongia, pea ʻoku ou fakafofongaʻi atu ʻa e fakamālō. Kāinga Fasi mo e Afi, kāinga ʻo Havea Tapuinukava mei Matahau, Vaepopua, kae ʻumaʻā Pātangata, kau faifekau, kau sētuata, mālō e tali e fatongia e ʻaho ni. Lelei e lotu, lelei hoʻomou hapai, pea ʻoku fiemālie e konifelenisi kakato ki he tāpuaki kuo mou fai he ʻaho ni. ʻEiki Palēmia, ʻoku ou fakavaʻe atu e fakamālō, fokotuʻu e ʻaho ni ke hoko ko e ʻaho mālōlō fakapuleʻanga, ke fai ai e kātoanga senituli ua mo e tō folofola ʻa e Tama Tuʻi ʻo Tonga. Ko e ngaahi meʻa lalahi pē ʻoku ʻaho mālōlō ai hotau fonua ni. Pea ʻoku ou tui ʻoku lau pē senituli ua mo e kātoanga e ngaahi siasi mo e lotu ʻi he ngaahi meʻa mahuʻinga ʻo e fonua pea mo e ʻaho. Pea ʻoku ou fai atu e fakamālō, ʻaho mālōlō kuo mou foaki mai ke fai ai e fakataha pea mo e lotu e ʻaho ni. Fatongia ko e fakamāʻopoʻopo atu pē. Fakamālō lahi ki he Talāsiti Lahi Tangiova Nukunuka. Tofotofa mālie mai e hala, mo e ngaahi fakakaukau, mo e ngaahi palōfisai, mo e ngaahi folofola ʻo e ongo ʻōlive. Mālō hoʻo fakamanatu mai. Tā ko e taulaʻeiki, ko e palōfita, naʻe fakamaʻunga ki ai ʻa e ongo ʻōlive he ʻaho ko ē. Pea foufou mai pē mei ai mo e misi mo e vīsone ʻa kinautolu naʻe tauhi ʻa e lotu mo e ako ʻi he fonua ni. Ko e ongo ʻōlive ʻa e puleʻanga pea mo e siasi, ʻāsili ai hotau fakakoloa. Mau fakamālō taupito. Fai mai ʻo fokotuʻu, ko fokotuʻu mei Fale Tafa, ko e ongoʻi ʻoku ngaue e ngaahi tēniti mui ʻiate au. Ko e kelekele ko eni ko Haʻa Vakaʻotua. Naʻe nofoʻi mai pē feituʻu ko eni he Fale ʻo Vave, ʻe hono kau tangata mo hono kāinga. Teʻeki ai nofoʻi ʻe Sia ko Veiongo he Tuʻi Kanokupolu 13 ko Mumui. Ko Haʻa Vakaʻotua eni. ʻOsi talaʻotua pē ʻa e ʻapi ni. Teʻeki ai hoko mai lotu faka-Kalisitiane. He ko e fakafuofua e ʻaho ko ia, ko e kāinga naʻe nofo heni, naʻe vaka mai ai ʻa e ʻOtua ʻi he ngaahi meʻa kotoa pē naʻa nau fai. Pea ʻiloa pē ia he ngaahi nofo kaungāʻapi. ʻE kehe pē ʻa ha vaka ʻOtua ia. Ka nau ka ngoue, ngoue ia ʻa e ʻOtua. Ka nau ka fai ha fatongia, fatongia pē ia ʻoku fakaʻotua. Ka nau ka tauhi honau tofiʻa, tauhi ki honau ngaahi ʻotua, ko e kakai pē ia naʻe fakaʻotua honau anga, fakaʻotua honau founga. Meʻa kotoa pē, ko ha vaka ʻOtua eni. Tālafili ʻaho ki ongo ʻōlive, pea ʻoku fai ai e femotumotuhi, tokua ko e lotu, ʻoua ʻe lea ia ki he puleʻanga, ʻoua kau ia he meʻa ʻa e politikale. Kapau ko hotau fekau ia, fakafetaʻi. Ka ʻoku fiefia e lotu ʻi he kau mai ʻa e houʻeiki ʻo e fonua pea mo e puleʻanga ki he tauhi lotu. ʻOku mou meʻa mai mo e talēniti, mo e poto, mo e taukei, ʻo tokoniʻi ʻa e siasi. Pea ʻoku mau tali mo e fiemālie ʻa e ngaahi fakahinohino ki he anga e tauhi ʻo e paʻanga ke fakalakalaka e siasi. Ko e monū ia ʻo ʻetau fengāueʻaki. Neongo ʻoku fai fakalongolongo pē ʻa e ongo ʻōlive, kae fakafetaʻi ʻoku ʻi ai ha kakai ʻoku nau ngāueʻi ʻa e puleʻanga pea ʻaonga ki he lotu pea mo e siasi. Ko e meʻa ʻoku tokanga ki ai e lotu he nofo he fonua ni, ko e kakai. ʻIo, ʻoku ʻikai kaunoa e lotu ia he politiki mo e puleʻanga. Meʻa ia ʻa moutolu, mou ako ki ai, mou poto ai. Ko e meʻa e lotu ia ʻa e kakai. Ko e meʻa e lotu ia ʻa e fai angahala mo e taʻefaitotonu. Ko e meʻa ia ʻa e lotu. Pea lea atu e lotu ia, ʻikai ko e lea ia ki he puleʻanga mo hono faʻunga. Lea atu pē ia ki he kakai, kau nōpele, kau minisitā. Kimoutolu ko ē ʻoku taki hotau fonua, ka fakaʻuliʻuli lātai homou fatongia koeʻuhi ko e fai taʻetotonu ʻi he fonua ni. ʻUhinga e ongo ʻōlive, ʻuhinga e mālohi ai e fonua, ke tau feʻaongaʻaki, ʻe lau e tāpuaki ʻo e puleʻanga, ko e tāpuaki ʻo e siasi, ko e koloa ʻa e siasi, ko e tāpuaki ʻo e puleʻanga. Ko e kakai, ko e kau fakanofonofo ʻoku fili ʻe he kakai ki he Fale Alea, ko e tokolahi taha ko e fuʻu kau malanga. Ko kimoutolu ko e fuʻu kakai ʻo e lotu mo e siasi. Ko e hā ka ʻikai ke mau lea atu ai kiate kimoutolu ʻi he ngaahi meʻa ʻoku mau ongoʻi ʻoku ne hanga ʻo fakatuʻutāmakiʻi ʻa hotau fonua? Mou fakamolemole, tuku pē puleʻanga ia mo hoʻomou ngaahi meʻa fakapuleʻanga. Ke mau tokanga atu ko e fonua, ki he lahi e loi, mo e lahi e kākā, mo e lahi e ngaahi faingataʻa ʻoku ʻomi mala ki hotau fonua, mou ʻofa mai, heʻikai te mau longo, te mau lea. Ka te mau ʻofa atu pē mo tokoni atu, ka te mau lea. Ka ʻoku ou tui pē, ʻOtu Maama, mahalo pē ko e meʻa ʻoku kafo ai hotau fonua, ko e ʻikai ke tau lava ʻo lea. ʻIkai tau lava ʻo fai e meʻa ko ē naʻe fai ʻe he kau palōfita, ke fai palōfisai. Pea ʻikai ke tau lava ke fai e meʻa ʻa e kau tisaipale, ke tau fonu Laumālie Māʻoniʻoni, pea tau malangaʻi e kosipeli ʻo e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Pea tau mate ngūngū ai ʻo taʻelea ki he faitotonu, taʻelea ki he moʻoni, he ko e finangalo ʻo e ʻOtua. Ko ha vaka ʻOtua eni, houʻeiki mo e kāinga. Ko e lea he moʻoni ko e meʻa ʻoku fakaʻotua. Ko e lea he totonu ko e meʻa ia ʻoku fakaʻotua. Ko e fakamāʻopoʻopo kitautolu ke mavahe mei he angahala ko e meʻa ia ʻoku fakaʻotua. Pea kuo pau pē ke feongoongoi e ongo ʻōlive ia. Kae mālohi e fonua, malu e fuka, tokalingolingo e tauʻatāina pea mo e melino ʻi hotau fonua ni. Lea, ʻoua ʻe longo. ʻAho ni, tau tukuakiʻi ʻa e Potungāue Polisi tokua, tōmui ʻenau ngāue, tōʻohi ʻenau ngāue, ke fai tokona tapu hotau fonua ni. Tamai mo e faʻē, ko ʻeta fānau pē ʻo ʻeta loto fale, ʻoku nau ngāueʻaki ʻa e fai tokona tapu. Te tau toe tuhu ki hē mo ē, pea tau toe tali ke haʻu ʻa hai. Lea ki hoʻo fānau. Lea ki hoʻo fānau ʻi ho loto fale. Ke fakatuʻutāmaki ʻe ʻauha ai hotau fonua. ʻOua te tau longo. ʻOua te tau longo. Ko ʻetau longo, ko ʻetau poupou ia ki he kovi. Ko ʻetau lea, ko ʻetau tokoni ia ke hākiakiʻi ʻa e koloa fakatauʻatāina ʻa e ʻOtua ʻoku ʻomi kiate kitautolu. Ongo ʻŌlive, pau pē ke na fetokoniʻaki, pau pē ke na feʻaongaʻaki. Pea pau pē ke na lue fakataha, fononga fakataha. Kaveinga pē taha, ke tau maʻu e moʻui haohaoa, tau afe mei he kovi, tau angatonu mo anga haohaoa, ko e anga ia fakaʻotua, ko e anga ia ʻo haʻa vaka ʻOtua, ʻoku tau fakatahataha ai. ʻOfa ʻaupito ki Falelahi. Koloa ʻo e ʻaho ni ne fakamāʻopoʻopo e fonua. ʻIkai ha toe meʻa kehe, ko e ʻEiki pē. Ko e ʻEiki pē. Ka ʻi ai haʻatau vaivai, hotau ʻEiki ʻe fakamālohi kitautolu. Ka ʻi ai haʻatau faingataʻaʻia, ko e ʻEiki te ne tokonia kitautolu. Pea ko e hā te tau taʻevīkiviki ai ʻi he huafa ʻo e ʻEiki, ko ia ʻoku tuʻunga ai ʻa ʻetau monūʻia, ʻe lau ai ʻa Tonga mo ʻene tauhi kia Sihova, ko e monūʻiaʻanga ʻo e fononga mei taimi ki ʻitāniti. ʻOtua Māfimafi, tāpuaki mai ʻa e fakatahaʻanga ni. ʻOku ʻi heni ʻa e houʻeiki fakafofonga ʻo Falelahi, mo e koloa folofola, kuo hifoaki mei moʻunga, koeʻuhi ko e lotu pea mo Tonga. Tāpuaki ʻa ʻEne ʻAfio mo e fekau maʻongoʻonga ʻo e ʻaho, ke mau muimui atu, mavava mo fiefia, mo viki he ikuna pē kuo fai ʻe ʻOtua na, pea mau monūʻia he mau fai fatongia. Tāpuaki mai e houʻeiki, nau meʻa heni, kau fakafofonga e ngaahi puleʻanga muli, haʻa matāpule. Mālō e hapai kuo fai kātoa ki fasi mo e afi, kau maʻu ʻea inu, kāinga mei he Vaʻepupua mo Pātangata. Tāpuaki kinautolu kotoa pē, kau faifekau, kau sētuata, ngaahi kalasi ʻaho, kau vaivai mo e kau fineʻeiki mo e kau tangataʻeiki, toketu mai pē mo teu ke fafanga e konifelenisi. Tāpuaki kotoa pē kinautolu, pea fakamonūʻia. Ko eni kuo ʻinasi e konifelenisi he feitokoni ʻo e lotu. Foaki ai ha ivi, mau mālohi ai, maʻu ai mo mau maama. Pea tataki ai kimautolu he fononga ʻo e ʻaho ni, kae ʻumaʻā e kahaʻu na, ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō, mālō atu. Fai e fakaʻapaʻapa koeʻuhi ko e ʻaho. Hivi hivi. Hivi hivi. ʻOku pasipasi, ʻoku ʻi ai ko e fakalāngilangi ʻo e ʻaho. Kātaki kau kiʻi fakamālō atu ai pē ki he ngaahi fāmili. ʻA ia ʻoku nau ʻi homou tēpile. ʻIa, ko e lava kakato ia e ouau hiki taumafa e hoʻatā ni. Mei he malaʻe Senituli 2 ʻo e lotu ʻi he ʻaho fakakoloa ko eni. Kuo meʻa atu ʻa e fakalāngilangi ʻo e ʻaho ni, Tama Pilinisi Kalauni, Pilinisi Tupoutoʻa ʻUlukālala. Kei meʻa pē Taʻahine Pilinisesi Pule, kae ʻumaʻā e ʻEiki Nōpele ʻEne ʻAfio, Nōpele Tuita. Ko e ngaahi polokalama ʻo e ʻaho ni, kuo tau koloaʻia ai, ʻinasi ai he hoʻatā ni. Mei he kelekele Senituli 2 ʻo e lotu. Tau fakafetaʻi pē ki he ʻOtua ʻene kei fakaivia, ʻo kei ʻomi e ngaahi fatongia ʻo tau ʻinasi ai kitautolu he ʻaho ni. Fakamālō foki e kau sponsor ki he ʻaho ni. Fakamālō ki he Potungāue Mia, ki he pule ngāue ʻo e Potungāue Mia, pehē foki kau ngāue hono kātoa, tau kau fakataha he ngaahi fatongia ʻi he kātoanga ʻi he funga fonua ʻi Tonga ʻEiki. Ko ia fiefia ke fakamālō lahi atu kiate kimoutolu hono kātoa. Fakamālō foki ki he ngaahi faiʻanga fili, he ngaahi kosilio, Tongatapu ʻUluaki, Tēvita Fanafei Puloka, kae ʻumaʻā e kosilio Fakafofonga Fale Alea Tongatapu 2, Sēmisi Lafisika. Mo e kosilio Fakafofonga Fale Alea Tongatapu 6, Fane Fituafe Fotu. Mo e kosilio Fakafofonga Fale Alea Tongatapu 7, Paula Piveni Piukala. Mo e kosilio Fakafofonga Fale Alea Tongatapu 8, Viliami Sisifā. Mo e kosilio Fakafofonga Fale Alea Tongatapu 9, Seventeen Toumoʻua. Mo e kosilio Fakafofonga Fale Alea Tongatapu 10, Kapelieli Lanumata. Mo e kosilio Fakafofonga Fale Alea Haʻapai 12, Saimone Kapetaua Vuki. Mo e kosilio Fakafofonga Fale Alea Tongatapu 13, fakamolemole, Haʻapai 13, ʻEsafe Hema Lātū. Mo e kosilio Fakafofonga Fale Alea Vavaʻu 15, Toketā ʻAlani Tangitau. Mo e kosilio Fakafofonga Fale Alea Vavaʻu 16, Toketā Viliami Uasike Lātū. Mo e ʻōfisi ʻo Vavaʻu 16. Fakamālō lahi foki ʻa ʻOkisana Siu ʻAlaimoana he fekau tatafu ki San Francisco, ʻAmelika. Ko ʻene manatu ʻofa mo manatu melie ki heʻene kui, ko e faifekau mālōlō Siaosi Tapaʻatou Taipalu kuo ne pekia. Mo e fakamālō lahi kia Peipi ʻAmato Junior ki he ʻapi ko Penieli, San Francisco, ʻAmelika. Fakamālō lahi atu kiate kimoutolu hono kātoa, ʻa e ngaahi hingoa mo e ngaahi kautaha kuo u lave atu ki ai ʻi he fakakoloa kuo fakahoko, naʻe malava ai ʻo fakamafola fakahangatonu ʻi he ngaahi kātoanga ʻo e ʻaho ʻi he vahefonua ʻi Tongatapu. Kātoanga taʻu 100 ʻo e lotu, pehē foki ki he Uike Heilala mo e ʻaho fakaifo ʻa ʻEne ʻAfio ʻi he ʻOtu Tonga ni. Fakamālō ia ʻo kau hoa ngāue ʻi he hoʻatā ni. Lisiate Tanatohi, Tupou Lea, Webster Lea Junior, pehē foki ʻa Filia Paea. Ko au Filisonu Fineanganofo, mau tatau atu hē mei he kelekele Senituli hono ua ʻo e lotu. Tau foki hē ki he Letiō 87.5 FM. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, ka mou meʻa. ʻO e viki.